Paket bang, atas nama Bebel. Betul? Ada paket tuh, kayaknya bapaknya Bebel lu. Hus, hus. Hah? Hus. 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 Oh, bang, bang suruh pergi katanya. Nah, ini gimana paketnya? Ini beneran Bebel bukan sih? Enggak tahu, Hus. Ah, Bang Bebel nih. Udah deh, Bang Bebel minum dulu deh. Ya, biar bisa ngomong. Tenggorokannya sakit kayaknya. Tuh, bang, kata Bang Bebel, abang suruh pergi katanya. Hus, hus, hus. Pergi bang. Itu paket COD, Bang. COD. COD apa sih bang? Allah Akbar, gini hari ada orang yang belum ngerti COD. COD, Bang. C-nya cebokin, OD-nya orang dalam. Jadi saya nyebokin yang di dalam tadi tuh. Di sini bang. Kenapa pakai paket gimana, Bang?